Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyünniñ on altısı, cumaertesi künü. Amerika Birleşik Devletleriniñ prezidenti Donald Trump ve KNDR lideri Kim Çen In Singapurda sammitte körüştiler. Memleketlerniñ başlıqları bu afta qol tutuşıp selâmlaşqan soñ köz-közge muzakerelerge doğru kettiler. Körüşüv tahminen 50 daqiqa devam etti, bundan soñ eki memleketlerniñ vekilleri de olarğa qoşuldı. Körüşüvden soñ Donald Trump jurnalistlerge Kim Çen Innen beraber umumiy vesiqanı imzalamaq ketkenlerini bildirdi. Ukraina prezidenti qabarcılıqqa qarşı Yuqarı mahkemesi aqqında qanunnı imzaladı. Bu vaqia Ukrain liderlik akademiyasınıñ studentlerinen körüşüvi vaqtında olıp keçti. Ayrıca Petro Poroşenko qabarcılıq saada küreşüvde işbirlik etken ecnebiy teşkilâtlarnı Halqara ekspertlerniñ içtimaiy şurasına öz namzetleriniñ berüvini sozmamaq çağırdı. O, Yuqarı ihtisas mahkemeci komissiyasınen beraber Qabarcılıqqa qarşı Yuqarı mahkemesine mahkemeci vazifesine namuskârsız namzetlerini uzaqlaştıracaq. Proşu, za duje korotkiy termin. Eñ qısqa vaqıt devamında mahkemeni maydanğa ketirip protsessni çalıştırmaq içün eñ az 12 namzet Yuqarı ihtisas mahkemeci komissiyasına kirmek kerek. Men ükümetke ve Maliye nazirligine ricanen bulundım, bücetniñ evelden esapqa alınğan paranı acele temin etmek. Ayrıca Yuqarı Adliye şurasına muracaat etem, semereli ve kergin işke azır oluñız. Mahkeme bizge endi bu sene kerek. İç bir kimsege bu protsessni toqtatmaq imkân bermem. Mayısnıñ dörtünde Ukrainanıñ YMK 0041 gemisiniñ gemicileri delilsiz yaqalap, işğal etilgen Qırımda qanunsız alda esir etip tutulalar. Bu aqta UA TVge intervyü bergen vaqıtta advokat Edem Semedlâyev haber etti. Bir ay içinde olarğa tek bir kere ömür arqadaşlarınen körüşmek izin berdiler. Uquq qoruyıcılarnı yaqalanğanlarğa yibermeyler, Ukrainanıñ Devlet sıñır hızmeti bergen malümatqa köre, yaqalanğan gemi Ukrainanıñ territoriyasında yarımadanıñ yanında balıq tutmaq içün ruhset bergen vesiqalarnıñ saibi edi. Снова будет predyavleno obvineniye. Gemi kapitanını qanunsız balıq tutuvda qabaatlap, oña qarşı cinaiy iş açtılar. O şimdi SİZOda buluna. Qalğan dört gemicige qarşı ise bir türlü qabaatlama yoq. Olarnı tek şaatlar kibi sorğudan keçirdiler, amma alâ daa Balaklava şeeriniñ sıñır idaresiniñ territoriyasında tutular. Kassa cihazları yerinde smartfon ve planşetler. Ukraina Nazirler Kabineti biznesni kassa cihazları intihasırından boşatmaq ve deñev leyhasını işletmege qarar etti. Cihazlarnı idare etken şirketler ile muzakerelerni ve qoşma qayd etüvlerni talap etmege zemaneviy ödev cihazları aqqında söz kete. Bunıñ aqqında Ukraina baş naziri Volodımır Groysman bildirip, meseleniñ bir qaç aydın muzakere etilgenini qayd etti. İş adamları yañılıqqa qol tuttı, tahminlerge köre, biznes 70 million dollardan ziyade aqçanı iqtisat ete bile. Niayet, iş adamlarına nisbeten olğan adaletsiz munasebette noqta qoyarmız ve elektron çekni tatbiq etermiz. Yañı mehanizmler bir taraftan kassa inhisarlardan olğan tabilikni yoq etmege fırsat yaratır, diger taraftan, kirişimcilik ile medeniy sürette oğraşmağa imkân berir. Birleşken Devletler beş rusiyeli ve üç suriyeli vatandaşnı Suriyege qarşı sanktsiyalarnıñ bozuluvında qabaatladı. Olarnı 25 yıllıq apis cezası, para cöremeleri, esaplarnıñ bloklavı ve mülkniñ musaderesi bekley bile. Kesen-kes qararnı mahkeme qararı çıqaracaq ve bunıñ aqqında Amerika Birleşken Devletleriniñ Adliye nazirliginiñ beyanatında aytıla. Qabaatlanğan şahıslar Suriyege uçaq yaqarlığını ve aqça yollağan şirkette çalışa edi. Adliye nazirliginde qayd etilgeni kibi, sanktsiyalarnıñ esas maqsadı, Suriyede terrorizmniñ inkişafına keder etmekten ibaret. 29 cilt, 17 bin saif, 90 kilo. Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesine işğal etilgen topraqlarda Rusiyeniñ yapqan cinayetlerge boyunca memorandumnı berdi, dep haber ete Ukraina Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin. Ve bunı Rusiye kününe ediye dep adladı. Kreml terrorizmge Para berüv yasağı aqqında halqara şartnameniñ ve ırq ayırımlarınıñ bütün çeşitleriniñ yoq etilmesi aqqında BMT şartnamesiniñ bozuluvında qabaatlana. Gaagada dava boyunca oturışlar bıltır mart ayında keçirilmege başlanğan edi. Aprel ayında BMT Halqara mahkemesi Rusiyeni Qırım tamır halqınıñ diskriminatsiyasını toqtatmağa ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ işine musaadere etmege mecbur etkeni aqqında tarif etti. Taraflarğa delillerni azırlamaq içün vaqıt berildi, olarnıñ berilmesinden soñ oturışlarnıñ keçirilmesi devam etti. Ukraina prezidenti memorandumnıñ berilmesini adliye yolunda etilgen adım olaraq adladı ve Rusiyeniñ yapqan cinayetleri içün mesüliyet çekecegi aqqında bildirdi. Qanunsız sürette maküm etilgen ukrain rejissörı Oleg Sentsovnıñ koloniyasına Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqlarından vekâletlisi Lüdmila Denisova kirip olamadı. Bunı o UATV telekanalına bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Yamalo-Nenetskiy bölgesiniñ cezalarını yerine ketirüv boyunca reberi Red cevabınıñ sebebini añlatmadı. Rusiye ombudsmeni Tatyana Moskalkova da Sentsovnıñ Rusiye vatandaşı olğanını qayd etip, yardım etip olamadı. Şimdilik de Denisova muzakereler çıqmağa kirdi. Şunıñ içün ukrain ombudsmeni meseleni Moskvada al etecek ola. Bunıñ ile Lüdmila Denisova Facebookta video paylaşıp, koloniya reberliginiñ onı territoriyanı terk etmege rica etip turğanını kösterdi. Oleg Sentsov ve bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek, buna Kremlni Letoniya faalleri ve Rigada ukrain diasporasınıñ temsilcileri çağırdı. Bir qaç memleketniñ ögünde aktsiyalarnı keçirdiler, şu cümleden, frenk, alman ve rus elçihaneleri yanında. Bunıñ ile futbol boyunca dünya çempionatını blok etmege çağırdılar. Amerika yazıcısı Stiven King Oleg Sentsovnı azat etmege çağıra. Bunıñ aqqında o Twitterde yazdı, qayd etkeni kibi, vaqıt kete, ukrain rejissörı öz baqışları sebebinden vefat ete bile. Bunıñ ile King Kreml siyasiy mabüslerine qol tutuvğa qoşulmağa çağırdı. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibini 38 memleket Oleg Sentsovnıñ azat etilmesine qol tutmağa çağırdı. Antonio Guterişke resmiy mektüpni Ukraina berdi. Anda Kreml ukrain siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesi aqqındaki meselede teşkilâtnıñ rolü aqqında aytıla ve bu mevzunı baş kâtipniñ iyünniñ yigirmisi Yigirmi birinde Rusiye ziyareti vaqtında kötermek talabı da yazılğan, dep bildire Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukrainanıñ daimiy temsilcisi Volodımır Yelçenko. Muracaatqa şu cümleden Avropa Birliginiñ memleketleri, Amerika Birleşken Devletleri, Türkiye, Avstraliya, Kanada ve İsveçre de qol tuttı. Ukrain rejissörı Rusiyede qanunsız sürette 20 yıllıq apis cezasına maküm etilgen. İşğal etilgen Qırımda terror eylemlerini azırlağanında qabaatlana. Mayısnıñ on dörtünde Tümen vilâyeti Lıdnâge şeeriniñ koloniyasında Sentsov müddetsiz açlıqnı ilân etti. İyünniñ on beşi avgustnıñ birine qadar Ukraina dünyanıñ çeşit memleketlerinde 56 viza merkezini açacaq. Bunı Tışqı işler nazirliginiñ matbuat hızmeti bildire. Şu cümleden, Rusiyeniñ şeerlerinde sekiz viza merkezi, İndistanda beş, Pakistan ve Türkiyede üçer, Birleşken Arap Emirliklerinde eki merkez açılacaq. Vizalarnıñ resmiyleştirüvinden ğayrı daa bir sıra hızmet berilecek. Bu, şu cümleden, fotoresimlerniñ çıqarılması, vesiqalarnıñ tercimesi ve kopiyalavı, tibbiyet sigortalarınıñ açılması, SMS vastasınen haber etüv ve çuvadarlıq ketirüvi. Onuko ukrain gruppasınıñ klipi Berlin Fashion Film Festivaliniñ şor cedveline kirdi. Bunıñ aqqında gruppanıñ matbuat hızmeti bildirdi. Vidlik yırına çıqarılğan video birden bir qaç kategoriyada taqdim etildi, eñ eyi yañı artist, eñ eyi muzıkalı video, ressam-sanalaştırıcı, stayling, Klip 2016 senesi aprel ayında çıqtı, yır Çernobıl atom elektrostantsiyasında qaza aqibetlerini yoq etkenlerge bağışlana. Berlin Fashion Festival 2018 iyülniñ on ekisi, on üçünde keçirilecek. Tüşüvden soñ turmaq, Kremlniñ sabıq ukrain siyasiy mabüsi Gennadiy Afanasyevniñ apiste tutulması, qılınıluvları ve açlığı aqqında yazğan kitabınıñ serlevası. 750 nusha rus tilinde çıqqan. Ukrain tilinde kitapnıñ küzge yaqın basılması ve sentâbr ayında Lvivde taqdim etilmesi planlaştırıla. Bunıñ ile ingliz tiline tercime etilmesi de planlaştırıla. Kitapnıñ bir qısmını Gennadiy Afanasyev Oleg Sentsovğa bağışladı. Onıñ içün ağır annı hatırlay, sıqıştıruv altında Sentsovğa qarşı şaatlıq etkenini. Ukrain tarafdarı olğan Qırım faalini Rusiye quvetçileri 2014 senesi mayıs ayında qanunsız sürette Aqmescitte tutıp aldı. Dekabrde Moskva mahkemesi onı dersiñ İşğal etilgen yarımadada terror eylemlerini azırlağanı içün yedi yıllıq apis cezasına maküm etti. Eki yıl evelsi Ukraina Rusiye apislerinden eki mabüsiniñ, Gennadiy Afanasyev ve Yuriy Soloşenkonıñ azat etilmesine irişti. Energetika aqımlarınıñ haritasında yañı yöneliş, Türkiye ve Azerbaycan TANAP Trans-Anadolu gaz bürosını işke tüşüre. Ondan gaz Hazar regionından Rusiyeni dolanıp, Avropa sıñırlarına qadar yetecek. Tantanalı açılış tedbirinde ukrain eyeti de iştirak etti. Tedbirniñ tafsilâtları ve TANAP gaz bürosınıñ emiyeti aqqında Eskişehir şeerinden mühbirimiz tarif ete. TANAPnı körmek içün bu eñ yaqın mesafedir. Gaz üleştirüv stantsiyası Türkiyeniñ şimaliy-ğarbında Eskişehir şeerinden 30 kilometr uzaqlıqta yerleşe. Leyhanıñ başlanğıç basamağında qudret yılda 16 milliard kubometr gaznı teşkil etecek. Bu projeniñ başlanğıç kapasitesi. Borunıñ diametri 56 düym, uzanlığı aman-aman 2000 kilometrni teşkil ete. Türkiye altı milliard kubometrni, Avropa on milliard kubometrni alacaq. Kelecekte tranzitni yılda 22 milliard kubometrge qarar arttıracaq olamız. Azerbaycandan gaz Gürcistanğa ve Türkiyege Qıbrıstan sıñırlarına baracaq. Soñra Balkan memleketlerinden İtaliyağa qadar pıtaqnıñ qurulması planlaştırıla. Memleketlerimiz içün tarihiy adise, Cenübiy gaz koridorınıñ ayatı olğan İpek yoludır. Trans-Anadolu gaz bürosı Cenübiy gaz koridorınıñ qısmıdır. Ondan Hazar gazı Rusiyeni dolanıp, Avropağa yetecektir. Gazpromnıñ qurğan Türk aqımnıñ alternativasıdır. Belli olğanı kibi, Rusiye gaz bazarını ihtisar etmek ve vaziyetni diger memleketlerge basqı aleti olaraq qullanmaq içün areket ete. Bizim içün de müim leyha, ticariy maqsatlardan ğayrı, küçlü siyasiy alettir. Trans-Anadolu gaz bürosınıñ açılışına Avropa, Yaqın Şarq ve Hazar regionı memleketlerinden eyetler keldi. Leyhanıñ timsaliy açılışı Türkiye ve Azerbaycan prezidentlerine emanet etildi. Prezident Petro Poroşenko bu leyhanıñ gaz teslimatınıñ diversifikatsiyasınıñ daa bir variantı olaraq emiyetli olğanını qayd etti. Onıñ aytqanı kibi, memleketimiz de bu koridordan yaqarlıqnı ala bilecek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, özüñizni qorçalañız, körüşkence!